Txoj txuas ntxiv tom ntej no mus, ces yuav tham txog qhov hais tias khiav los Thaib teb rau xyoo 1984. Thaum los txog rau tid, cov kwv tij phooj ywg hais tias, hais rau kuv hais tias, poj tub se poob lawm ces koj txhob tos hais tias kaj ntug tag kis yuav tos tau. Yuav tsum qhov no lawm tod peb lub xyoo koj mam rov mus tos tau lawv. Ces yus siab yeej tsis xav txog hais tias yuav nyob tos ntev li, tiam sis txog qhov kawg los mus nyob tau peb lub xyoo mam li nrhiav tau txoj kev tawm hais tias yuav rov tuaj mus tos poj tub se. Ces zaum no mam li ho npaj tuaj mus tos poj tub se. Tos poj tub se no ces yog piav txoj lw ti ti los qhov twg rau qhov twg ces kuv yeej piav tau, tiam sis kuv tsuas piav yawm yawm tawv xwb. Thaum tuaj mus tos, ces nws, thaum cov poj tub se no nws nyob nws rau yav qaum teb lawm, ces mam tshuab cua rau lawv tuaj. Ces khiav tawm no yog khiav tawm rau Nab Ceeb uas lub lav 52. Cov poj tub se tuaj tag, tuaj tau tag, ces tsis yog peb xwb, muaj ob peb tug nyias mus tos nyias cov neeg thiab. Peb cov no tsis yog yuav mus tos es yuav mus ua laj ua luam yuav nyiaj, peb tsis yog, peb mus tos peb cov poj tub se xwb. Ces thaum peb tos tau peb cov poj tub se mus rau tom lawv ib co teb, ces thaum no tseem ho tshuav hauj lwm ua qee yam tsis tau txhij txhua. Ces peb muaj ib pab me nyuam ntsuag, niam los tsis muaj niam lawm, ho txiv los txiv xub dhau ua ntej lawm. Cov no yog peb cov txiv ntxawm cov me nyuam, lawv muaj plaub tug, peb tug muam ho ib tug nus, lawv plaub tug. Ces thaum lawv paub hais tias peb los tos peb cov khoj kua ntawd no ces cov nus muag no ces lawv yeej quaj tas hnub tas hmo. Ces hais tias yog tos peb poj tub se lawm ces lawv pab no ces nyob tom qab los tsis muaj leej twg saib xyuas, ces ntshe yuav tu ncua li zaum no. Ces lawv thiaj quaj tau ib hnub nkaus. Ces thaum ntawd ib pab neeg twg no mas muaj ib tug coj, tus coj ho tsis yog yus, ho yog lwm xeem Hmoob. Lawv xub nqis tes yuav los mus tos lawv cov thiab ces peb txawm los mus ua ke ces lawv yog huam nab. Ces zaum no kuv saib saib yog li no es yog tsis tos cov muam no ces lawv quaj ntau ces ib ntsis luag cov tub ceev xwm tuaj saib tej npua teb noj nplej, ces luag tuaj pom ces luag yuav nug hais tias ua nej ua dab, nej ua cas nej thiaj quaj. Ces cov nyuag ntawd lawv yuav, thaum ntej ces yuav zais ua mus ua tuaj ces ib me ntsis ces yuav qhia yam tseeb ces yuav piam. Kuv thiaj li tau hais rau kuv ib tug tij laug thiab tus huam nab no. Tus huam nab no lub sij hawm no nws tseem nyob Thaib teb nws tsis tuaj, hais tias pab me nyuam no yog peb tsis lees lus rau lawv hais tias cia peb tos mus no ces ntshe yuav ua rau peb xiam. Ib me ntsis cov tub tshuaj xwm tuaj saib npua teb noj nplej ces lawv, puav leej yog cov nab thib lawv tuaj saib, lawv muaj riam phom tuaj, ces ib ntsis lawv nug tuaj ces peb yuav xiam. Yog nej kam thiab no ces thaum ntawd mas hais ncaj ncaj, tsis yog hais tias yuav tus nqi dej xwb, tiam sis mus tos tau neeg ntawd los koj yeej yuav me ntsis nyiaj ntawm lawv thiab, yuav tshaj qhov ntiav nqi nkoj ntawm Thaib. Ces kuv thiaj hais rau lawv hais tias peb cov me nyuam ntsuag no, peb yuav tau hais rau lawv hais tias cia peb mam tos nej, nej txhob quaj, tiam sis tus nqi mas peb yuav kiag Thaib tus xwb. Thaib tus no mas yog 2500 xwb. Ces peb them, mus txog tim ub kuv mam hais kuv cov kwv tij thiab, peb ib leeg them, ib leeg pab them ib tug, ho dua li nej cov no ces nej cov poj tub se ces nej tsis yuav, tiam sis cov noj nws nraud nej sau nyiaj los nej mam sau. Ces thiaj hais haum rau qhov no. Ces zaum no txhij txhua li no peb thiaj li tau nyob rau thaj chaw no tau txog ob hnub ob hmo, peb mam khiav tawm los mus. Khiav tawm los mus ces los mus hla rau ib lub roob. Lub roob no mas sab nraum no ces nyob nraum Nab Ceeb nraum no, sab nraud ces mus rau nraum ib tug dej ces tseem hla ib toom ob txoj kev tsheb ho ib tug dej thiab. Ces zaum no peb nce lub roob no, peb nce los mus nce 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 los mus ces peb ntsib ib lub tsheb nyob ntawm kev. Ces tos pov xwb ces lub tsheb ntawd tib lub ntsuab xiab xwb ces sawv daws cia li sib tw khiav tom hav zoov lawm. Ces tsis paub mus tsis paub los, tiam sis txoj kev yeej los hla lub tsheb ntawd xwb xwb li, ces sawv daws ces yeej ua plug tuag tag li. Ces kuv tias yog ua cas, lawv tias muaj tsheb ntawd ntshe muaj tub rog. Ces kuv tias tsis yog tub rog, yog tsheb pej xeem xwb, yog tsheb tub rog peb khiav li no lawv tua peb lawm. Nej ntshai ces kuv mus xauj, thiaj li mus xauj no yog tsheb luag ntoo xwb. Peb mam li hais cov tswv tsheb ntawd tias peb tsis yog neeg phem, peb khiav los mus Thaib teb, peb rov los tos peb cov poj tub se mus rau Thaib teb xwb, nej txhob ua phem rau peb. Ces lawv hais tias los ces kav tsij los xwb, peb dhau lub tsheb ntawd los mus. Ces thaum no tseem ib tag hmo xwb, nce ib tag hmo, thaum yuav kaj ntug ces thiaj nto plaws rau puag saum lub roob. Thaum mus txog rau saum lub roob no, ces tseem tab tom tav tav su, tiam sis sab nraud tseem yuav mus hla ob txoj kev tsheb thiab ib tug dej. Lub caij no los dej tseem loj loj thiab. Ces kuv tau hais peb cov npoj yaig los ua ke hais tias peb yuav tsum, tsis tau tsaus ntuj no peb yuav tsum nqis lub roob no lawm nrad mus kom txog tim lub tiaj tid kom peb pom txog hais tias ob txoj kev tsheb los li cas, tus dej los li cas no kom peb pom qab tso, rau qhov hauv muaj nyuj muaj twm thiab. Ces ib tsam peb mus tsaus ntuj ces nyuj twm kab lwj hlaw ces peb yuav mus tsis dhau. Ces zaum no lub sij hawm no ces kuv cov me nyuam kiag muaj peb tug tseem ris nraum nraub qaum, ob tug ces wb ob niam txiv ris, ho tshuav ib tug ces thiaj li muab thov thov ib tug muam kwv tij nrog wb ris. Ces lub tsam thawj ntawd los kuv ua npaws thiab. Ces kuv tias yuav tau mus li ntawd. Ces peb cov neeg ntawd cov paub qab hau ntag txawm cem kiag, koj heev npaum koj pheej lawv qab xwb es yus kuj mus xyuas kiag. Ces kuv tias kuv mus xyuas los tau los mas, tiam sis kuv mus xyuas ces kuv tus twg xyuas ces ib ntsis tus twg yuav yog tus ua ntej. Kuv mus xyuas tau tiam sis ib ntsis mas thaum kuv ua ntej lawv no mas ib tug pab ris kuv tus me nyuam. Ces hais li no xwb ces hais tsis haum. Ces lub caij no ces sawv daws yeej tsis xav txog tias peb yog ib pab neeg no li, nyias hu nyias siav ciaj lawm xwb. Ces txog qhov kawg ces thiaj li muaj ib tug txiv ntxawm nws thiaj los cheem hais tias ua li no lawm ces txhob mus tso, cia tsaus ntuj peb mam mus. Ces thiaj tso tseg li no, ces ib me ntsis tsaus ntuj ces mam li nqis los mus. Nqis poob rau hauv taws toj xwb ces kab nyuj kab twm mas qhov cos ncuav mas nrov nplis nplis nplus nplus qhov txhia qhov chaw. Los mus tib pliag txog kiag txoj kev tsheb txoj thib ib kiag xwb, ces txawm cia li raws kiag txoj kev tsheb lem dua sab laug ncaj qha dua nrad lawm. Rau qhov txoj kev tsheb ntawd thaum tsis tau muaj dab tsi mas kuv yeej tuaj ib cheeb tsam ntawd dua lawm mas lawv muaj ib lub zos nplog nyob rau nrad, ntawm lub qaum zos nplog ntawd muaj ib lub qhaib tub rog nyob ntawd. Ces cov ua ntej ces los lawm ces yeej tsis ntab ntws li, ces kuv ces cov me nyuam me me thiab ces maj mam ces hiab mas tsis paub puab dib puab daub qhov txhia qhov chaw xwb ces yeej tsis khoom yuav mus de hiab li. Sib peem tiag tiag seb raws tsis tau lawv qab xwb. Pab no ces lawv muaj zog, lawv tsis muaj cov me nyuam me ces lawv lawm lawv tag nrho. Ces lawv lawm tau li 2 xuab moos nkaus ces tsis pom, ces cov nrog kuv ces tib co uas me nyuam me lauj, cov tsis paub qab hau xwb. Lawv los quaj nplawg ntias hais tias lawv cov muaj zog ntawd lawv mus tag lawm, zaum no ces ntshe peb yuav mus tsis dhau, peb yuav tuag tag los yuav ua cas. Ces kuv thiaj li tias txhob txhawj, tseem muaj kuv nyob qhov no. Ces peb khiav nkaum rau tom hav fab tom txoj ntug kev tsheb no, tsam muaj tsheb tuaj. Ces peb thiaj li khiav rau tom hav zoov li ib xuab moos ntxiv ces lawv mam rov qab los taug kev tsheb los xuav xuav ces peb thiaj li tawm los. Tawm los ces kuv hais tias ua cas nej thiaj yuav los mus deb npaum no? Ces lawv tsis hais li, lawv tias peb twb mus peb xav zoo peb thiaj rov los tos nej xwb. Mus ces mus, kuv tias mus qhov no nrad, txog nram koog ntoo siab siab nrad qhaib thab ham nyob nrad mag tua lawm. Ces thiaj tias yog li no yuav ua cas, peb tsum lem sab xis qhov no lawm tid. Ces peb thiaj los mus txog ib lub tiaj, hav xyoob maib pha mas loj tsis loj, mas muaj ib co pawg xyoob mas tej pawg xyoob mas txaus ib lub tsheb thauj, tib co maib pha lawv txiav paus kawg ntsim tib si coj los teem tsheej pawg. Ces los mus ces sab sab lawm los thaum no ces leej twg los txog qhov twg los pw qhov ntawd lawm. Ces peb los los mus ces muaj ib tug niam pog laus, nws los tsis taus li lawm ces nws cia li pw tom kev lawm ces sawv cia li dhau los lawm. Ces peb los mus nyob nyob cov xyoob ntawd kuv thiaj li xav tau hais tias cov xyoob no yuav tsum yog tsheb thauj thiab yuav tsum yog muaj nkoj thauj hauv dej xwb thiaj tau. Ces peb mus qhov no rau tod seb, seb yog kev tsheb los seb yog dej. Ces peb thiaj mus saib zoj tod no, ob tus dej nyob tod tiag. Tus dej tod mas yeej tsis lam hla dhau os. Ces zaum no thiaj paub txog hais tias yog li peb txog tus dej lawm ces peb hla dhau tus dej no ces tshuav tib txoj kev tsheb xwb ces peb dhau txoj kev tsheb tid thiab ces peb thiaj li vam tau tias peb yuav dim, peb yuav tsis tuag. Ces peb thiaj li, ces muaj ib yav ntoo cuag li ntuj pab, ib tug ntoo es ib tog txhos puag tim no, ib tog ces nyob puag tom ib nrab dej. Ces cia li hla xwb hla tsis dhau, ces npaj no thiaj li mus txiav cov maib pha coj los tuam toj tus yav cav ntawd rau sab tid. Ces kuv thiaj hais tias li no lawm no ces peb yuav tau rov qab mus tos tus niam pog laus tod, tso peb ua cov tuam choj, tso ob tug hluas rov mus tos tus niam pog. Ces ob tug mus tos lawm tab tom peb ua kiag tau choj xwb ces lawv tos tus niam pog laus ntawd los txog ntua thiab. Ces peb thiaj tib teg hla dhau plaws dej los lawm. Peb los lawm tib pliag xwb ua ciav hla kiag ib txoj kev tsheb ces ob qho uas yuav as tab lais rau peb ces yog ob txoj kev tsheb thiab yog tus dej ntawd. Thaum peb dhau kiag peb toom no los mus rau tim taw toj, ces peb los mus pom ib lub cub tawg, yog cov neeg xub khiav los ua ntej. Ces pab neeg no twb khiav los mus txog Thaib teb lawm, lawv hais tias lawv los txog tim kev lawv tuag ib tug me nyuam, lawv muab faus rau ntawm ntug cub. Ces thiaj saib saib tias o lawv pab ntawd, lawv tias me nyuam tuag lawv faus ntug cub no seb pom tus me nyuam ntawd. Xyuas ces lub ntxa twb faus ntawm cov qhov cub los, tiam sis lub roob ntawd mas rov qab tig nce toj lawm. Ces lawv txawm dhau qhov chaw ntawd lawv ncaj qha lem sab tw roob sab laug ces lawv ncaj qha los mus rau roob qis ces lawv hla los rau lub tiaj sab nraum ub lawm. Ho peb ces cov yawg dag no rov qab dag dua, ces txawm cia li los lub roob ntawd ncaj qha puag saum roob lawm lauj. Mus mus ib tag hnub kiag, ua cas zoo li rov qab mus rau chav hav puag pem toj lawm lauj. Ces me nquab li rwg mas quaj nplawg ntias qhov txhia chaw, ho Nplog teb mas daj vog qhov txhia qhov chaw. Ces ob tshaib plab dhau lawm peb ua su noj, peb ua tshais noj tso, nyuam qhuav mus txiav xyoob los ua noj phom nrov poog tom qab tuaj. Tsis tau, kav tsij khiav tawm. Khiav tawm kiag pem ua cas ib tug dej luaj nkaus li uas toom peb nyob ntawd pem thiab. Ces thaum no ntsia sab twg los nyob yog teb tas lawm. Ces sawv daws mus nkaum hauv ib co nyuag hav ka la mas, ces tsis paub zoo nkaus cov npua xwb ces tsuas hnov sib ntxhi mas chim chim chaus chaus rau qhov txhia qhov chaw. Ces cov paub qab hau ces sib ntxhi lawm xwb tsis nrhiav txoj kev tawm li. Ces kuv ces lub tsam thawj no, Ces ris me nyuam thiab ho tseem tab tom ua npaws thiab ib hnub ib tug npaws. Ces yog kuv xav tias yog kuv tsis xyuas zoo ces peb yuav tsum tuag zaum no. Ces kuv thiaj hais lawv tias peb nyob qhov no ces nyob tos tuag xwb. Ob sab puav leej yog teb tib si, peb tsis khiav tawm hauv lub plawv no, ib ntsis tib tug koos luam tuaj pom peb xwb ces peb cov no tias tua tuag xwb. Ces lawv los cem kuv, cem kuv hais tias heev npaum li koj ces ua ntej ntxhias. Mas yeej hais meej thaum ntawd peb mus mas peb tsis yog lam mus, peb muaj phem thij muaj khem thiv tib si. Tiam sis thaum ntawd sawv daws ntshai tag lawm tsis nco qab tej ntawd lawm. Ces kuv thiaj tias muab los, muab los kuv ua tus ntaus thawj rau nej. Ces kuv thiaj li tig loo los ces kuv saib zoj cov puav leej yog teb ntau. Ho qhov peb yuav nce ntawd rau pem hav zoov no ces muaj peb thaj teb, tiam sis cov niag teb muaj ntsis nce toj ces peb lub ncauj tsis hais los siab yeej xav hais tias coj ib niag pab neeg nkhaus nkoos qhov no tias yuav yog txhob muaj cov tub rog Nplog pom, yog lawv pom peb ces kawg peb tuag xwb. Tiam sis hnub no ciaj thiab tuag ces qhov tuag yog qhov ntau lawm, ces peem mus. Thiaj li coj cov neeg no hla rau plaws peb thaj teb no los mus dhau plaws nkag kiag pem hav zoov. Ces kuv thiaj li muab kiag phem thib thiab khem thib coj los teeb kiag. Ces kuv hais tias qab hau dab tsi nej yuav los mus deb ua luaj no? Lawv pab neeg ntawd lawv los puag nram lub dawm qis qis puag nrad, lawv ncaj qha sab laug nraud lawm. Es qhov no peb rov qab los mus rau puag tim roob Phu Yim Thee lawm, nej tsis paub tias tid yog hav zoov lawm thiab cov no teb xwb. Zaum no nej cov no txhob cam thawj los, muab khem thiv teeb li cas ces peb mus li ntawd kiag lawm xwb na. Ces muab kiag khem thiv coj los teeb kiag. Ces peb nyuam qhuav hais tias yog li no ces peb txog qhov no lawm ces peb tso siab me ntsis lawm ces peb seb yuav mus qhov twg. Saib zoj nrov khuav tom qab na ua cas ib tug nyuag nplog mas nws tseem hnav lub tsho thab ham no tiam sis lub ris yog ris pej xeem, nqa ib rab phom kej. Ces nws raws loo peb qab tuaj, tuaj txog ntua ntawd ces nws muab nws rab keeb tawb phom cev kiag tom peb na ho nws tig ntsis rau tom nws. Ces kuv ib tug tij laug txawm mus ua heev hlo rau tus nplog no. Ces kuv tias tsum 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 txhob ua heev, nyob twj ywm kuv hais. Ces kuv thiaj hais tus nplog no hais tias peb yeej paub tias koj yog ib tug koos lom ntawd, es koj tuaj yos no koj lam nqa rab phom no xwb koj yeej yog koos lom ntawd peb tsis ua dab tsi rau koj. Peb tuaj no peb tsis yog tuaj dab tsi, peb tuaj tos peb cov tub se xwb. Koj mus koj txhob hais rau tub rog, txhob raws peb na. Yog raws peb mus qhov no tod yog peb raug sib tua peb rov qab los muab koj tua. Ces thaum no peb cov nyiaj ces peb mus dhau peb yuav tsis siv ces peb cov nyiaj nplog muaj li cas ces muab tag nrho rau tus nplog ntawd tias nqa cov no rov qab mus koj siv, koj txhob mus hais tub rog xwb, peb tsis ua cas rau koj. Ces txij no ces muab lub khem thiv ntawd lees ces nce toj los nce, nce hav los nce, nqis hav los nqis ces los mus tsaus ntuj ces poob puag nram plawv zoov lauj, tsis muaj tug neev taw li lawm. Ces thiaj mam xav tau tias zaum no nyiaj ciaj lawm. Ces thaum peb ho dhau qhov no los mus, dhau qhov no los mus ces peb twb ho los mus txog kiag rau ntug dej Nab Khoom. Ces lawv kuj muab nkoj tuaj tos peb, cov niag Thaib muab nkoj tuaj tos peb ces peb los mus nkoj dhau rau sab tim no. Ces thaum hais mas hais tias lawv yuav muab tsheb xa peb es cia li taug kev ncaj qha los rau tom xum, tiam sis txog qhov kawg ces mus ua xiam lav rau ntau faim cov nab thij. Ces mus tsis dhau lawm ces Thaib muab peb coj mus nkaum rau pem hav zoov. Ces zaum no lawm ces ze ze hauv xum Vib Nais los ces khiav maj mam khiav los yeej los tau los. Ces Thaib muab coj mus nkaum rau pem ces peb los pw tau ib hmos thiab nyob ib hnub pem ces tsis paub los tej me nyuam ces tsis paub mas muab yeeb coj los los tej tus me nyuam es qhov muag ntsuab tag tshuav tuag lawm xwb. Tus twg quaj los Thaib tuaj tsawm li tsawm xwb thiab. Ces tsaus ntuj hmo thib ob ces peb mam nqis rov los rau nram kev tsheb. Ces tab tom lub tsheb yuav tuaj tos peb los mus rau hauv lub xum, Ces tuaj txog nram kev xwb ces pab no mas yeej yog pab uas pab peb es los tuaj mus tos peb, ho muaj ib pab los yog luag cov coj nab thij tiag. Ces lub tsheb dhau plaws ces ob pab no sib phoom ntiag ces sib tw dhia lawm. Ces thaum no sawv daws khiav nkaum tag rau qab ke qaum kev lauj, ntsiag twb to li lawm xwb lauj. Ces li no tiag ces lawv cov muaj me nyuam loj ces lawv kaj ntug ces lawv maj mam xuas kev maub qhov no rau hauv xum Vib Nais ces lawv yeej mus tau. Tiam sis kuv ces me nyuam pawg lug es ris peb tug me nyuam, ho tus muam pab wb ris tus me nyuam ntawd los tsa suab hlo quaj hais tias ho yuav tsis ris wb tus me nyuam los tsis muaj leej twg ris. Nws ho ris me nyuam tau nrog wb lawm ces npaj no lawv pab loj lawv dim tag lawm, peb tsam peb tsis dim. Kuv thiaj hais rau nws tias txhob txhawj li cas los peb twb ze qhov no lawm, txawm zoo li cas tsis tau tsheb thauj peb los kuv maj mam coj nej, tsis dhau ib hmos peb mus tau rau xum Vib Nais lawm. Kuv thiaj xav zoj txog ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, kuv thiaj ncaj qha rov los mus rau ntawm ntu kev tsheb uas lawv cov coj nab thij lawv sib ceeb ntawd. Thaum los mus txog ntawd ces thiaj los mus ntsib ib tug yog cov tos peb. Ces kuv tias ua cas? Lawv tias nws tsis yog ua cas, muaj ib pab no mas yog cov tuaj mus hauj lwm tod los ces los peb sib nraus qhov no ces lawv khiav lawv lawm, peb khiav peb lawm xwb. Koj twb tsis paub kuv tsis paub koj, xyov yog dab tsi lawv khiav lawm xwb. Tiam sis hais rau koj, lub tsheb yuav thauj nej twb mus tuaj dhau qhov no txoj kev no tod lawm, ceev ceev hais koj cov neeg los tam sim no tib pliag lub tsheb rov los xwb ces tsheb nres nkaus xwb ces sib tw dhia rau saud. Ces thaum rov qab los txog ntawm cov neeg, cov neeg twb pw qab ke qaum kev xwb. Ces koj los mus hais tias nej cia li tawm los tam sim no tsheb twb yuav los tos peb no mas nws tsis quav ntsej li, nws ntshai nws tsis quav ntsej li. Thaum ntawd yus cov neeg ntawd, yus cov kwv tij kiag los hais yuav siab rau tus tau ua li ntawd lawm. Thaum no ces luag tsuas npav luag ciaj xwb, yus tuag lawm los kav liam, luag yeej tsis teb koj li, hais tias peb nyob ntawm no xwb. Ces thiaj hais los tom qab tias tsis tawm ces tsheb los tam sim no peb nce tsheb lawm ces mam li tawm taub hau pob pob hau cov qab ke cov hav tauj ntawd los xwb. Los kiag li 10 nas this xwb ces tsheb nrov ntwg los dhau plaws tod ces teb tig loo tod rov qab tuaj ces sawv daws cia li sib tw dhia nce saum tsheb. Thaum los mus nce lub tsheb mas lub niag tsheb los lub niag tuag tuag aws thiab peb coob thiab. Los mus ib pluaj kev mas ntxhab tsis ntxhab mas lub tsheb ntawd ces thaum ntej ces kiv ceev os ib me ntsis ces quaj plhuj ple lawm xwb los yuav nto tsis nto li. Yog hais tias lub tsheb ntawd plam cia kiag thaub qab loo ces peb tsheb ntawd tuag tag nrho. Tiam sis sib ntswj sib ntswj sib ntswj ces ua tiag nce nce nto, ces nto plaws qhov ntawd ces thiaj li dhau los lawm. Ces dhau los mus tsis deb ntawd ces twb txog qhov chaw nres tsheb es peb twb ho nkag hauv xum. Lub caij no txij li qhov tos puag tom qhov chaw tos los mus txog ntua rau thaum uas peb twb ho nqis lub tsheb no thiaj mam xav tau hais tias lub neej no ua cas peb yuav zoo nkaus ib co neeg es yug dua tshiab. Yam kuv ntshai tshaj plaws yog ntshai hais tias ib pab me nyuam coob coob ua zoo, tsam ib ntsis los mus tshab na ua cia li tsis pom ib tug lawm no mas xyov yuav ua cas, xyov yuav ua cas xav li. Tiam sis hmoov muaj sawv daws kuj los mus tag los mus tshwm tas, ces yus cov neeg cuag nkaus yug dua ib zaug tshiab. Ces txoj lw rov mus tos poj tub se los tham los xaus li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, peb ua neej nyob kom peb nco qab ntsoov sib hlub thaum tseem muaj muaj zog, thaum tseem nyob qhov yuav ciaj no yog qhov ntau ces tsis hlub los puam chawj, tiam sis thaum yuav tuag nco qab ntsoov sib hlub mas thiaj yog qhov yog. Ua li tej zaum kuv hais no ces nyias xia nyias ciaj lawm xwb, ces tsis xab dees hais tias peb muaj kev sib hlub. Ces zaj lus no los kawg li no xwb, ua tsaug rau cov mloog.